Aski aruxipa nay wawanak. Aski aru t'umasipxañäni. Nay t'umas centrao jilanaka sarapxatatamampi. Ya, mamita. A ver, aski arukipan wawanaka. Nankiwa. A ver, kawkit'apxam mä ratito, sapürus jumanakan ch'axwatamaki, che, jumax celular apnaqaskta. Ya, imam, imam, jina akan mesan manq'asiñ urusa uñjamunk'u. A ver, tecito, manq'asiwaya, ukat yapuchir sarapxatpa. ¿A qué hora primero? Ah, como urasiñanisaya, wawa. Tatay, aka alimentonakat yuspagar anipsna, partam jan, khitinakatix jan aka alimentonak wawanakamar. Amén. Ya, ukhamaxa, ya, yuspagara, wawanaka, wawanaka, sarantapxawa, a ver, niw ch'axwapxatati, kunsa, wawanakar. Chao, chao. Kunsa, nasisiptaxaratuki yanapanitaxa phayañäni. Janinay munti. Pero pamita jiwasapaniru jayt'stuxa. Apthapiñan, apthapiñaski cocina sapratuk lurañäni. Tuqtañ naruk tuqiyapxista sapurusa. Nay anay tititu. Kunats kumpa, jan, jumas parasktas, juguetena apthapim ratuki. Janiw. Ya, jumas parastaxa. Has hecho algo, maldita. Maldita. ¿Chiqapuni? Sartawaya, kamachisa. Gustavo, reaccionamaya. Gustavo. Sartawaya. Yanapt'aspaxa, achta jutaxa. Ya. Hermanito, hermanito, reacciona, no, yo no te voy a ayudar. Ay, lanzaremos, lanzaremos, lanzaremos. ¿Qué ha pasado? ¿Cómo se ha golpeado? ¿Qué ha pasado? ¿Por qué no le has cuidado? ¿Qué ha pasado? ¿Cómo se ha caído? Anati sipkarmutani kasukit, mä uk'aknuktukatas. Ya, ya, no te preocupes, en Dios, confiemos en Dios, todo va a pasar. Oraremos. Cristo jutañapasti wali jak'akiwa. Taqikuna mayjt'ataxa khuraqina. Ya, ya sabemos un poquito. Jaqin munasiñapasa pistatawa. Jayaratawa khuraqina. No te preocupes, ¿ya? No te preocupes. Cuídense, van a orar siempre. Esto van a leer. No se van a pelear. Ya. Hasta luego. Chao. Ahora sí, ñani. Ahora sí, ñani. Ay, córrete, no, ahorita, ahorita, ahorita. Mamita, siempre que nos, mamita. Ya, así está. Ajá. Ahí está. Ahí con, ahí, Lolo. Aski arumakipan wawanaka, purinxapta. Ay, yuspagara, kunas jumanakam. Choro, kunas pasaway, este. Wali amukipxirata, wali ch'axwapxiritaxa. Saya. Kunska machaku churuxa. Gustavo, maychiste. Kunjama, kunrakamacht'as, pero. Chama chapxarata, jumanaka ukham punit, jumaru ichhaxar, ixwawayapxaraksmasa. Juma uñjasma. Satarakitasa, juma jilirista. Jutapxta. Mantasankimtiya, aski arukipa, panaya. Aski arumakipanaya, hermano. Waliki, waliki. Buenas noches. Hemos venido nosotros a visitarles. Cuando salgan de este lugar, siempre salgan bendiciendo a su familia, entregando a Dios también sus vidas. Sí, hermanos, nosotros sabemos que ustedes también están asistiendo a la iglesia, ¿no? Y nosotros les animamos que sigan con todo corazón, vayan al camino del Señor, para poder así que el Señor pueda obrar en su familia, en cada uno de sus hijos. Hermana, Ya, walikipuniwa, jichha sarxan nanaka, awisa sarapta, awisa janiki iglesian sarxapta, ukhamakipta, hermana. Jichha sarapta, sapa domingo sarantxapxa iglesian. Muy bien, les hemos visitado. Ustedes sigan nomás también. Sí, domingo iglesiar puraniwayxapxa, q'alpachani jutupxar, hermana. Ay, muchas gracias, me alegra mucho, hermano. Hermana, gracias. Ya. Ay, yanapt'apxista, hermana, yanapt'apxista. Todavía va a estar bien. Familia, domingoxa q'alpachani sarawayañasa iglesiar, alwa temprano taqpachani, janiw kuna wasiñasa, kuna tuqisiñasa, y kuna ch'axwañasiwas taypin utjañapat. Juma jilïr, juma sumpun sullkamanaka uñjt'axata. Jani peleapxätati. Jumanaka wawanaka kasupxarakita cuidakamaru. Jumañapaxa. Jichha Tatitur orasiñäni wawanaka.